أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Esma'nın öldürülmesiyle ilgili olarak geçen haftaki Cuma hutbemde bahsettim. Aynen ona benzer başka bir olay daha vardır. Bu ikinci olay da, bu da hikaye yapılmış gibi görünüyor. İkinci bir hikaye gibi. O Musevi Ebu Efak'ın öldürülmesiyle ilgilidir. Biyografi veya tarih kitabında başka bir uyduruk olay bahsedilmiştir Ebu Efak'la ilgili. Bu Musevi bir kişidir. Bunun detayı şöyledir. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere kim bu Ebu Efak'ı kim öldürecek? Bu çok fitne yaratan kişidir ve onun hayatını kim sona erdirecek, onun hayatını? O çok yaşlı bir kişiydi. 120 yaşında olduğu söylenmektedir. Bu kişi insanlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı kışkırtırdı. Ve ayrıca şiirlerinde o öyle kötü kelimeler kullanırdı ve insanları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı kışkırtırdı. Bu talimat, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatı üzerine Salim bin Ömer ayağa kalktı ve o iyi bir sahabeydi ve Bedir Savaşı'nda da yer almıştı. Bu sahabe ya Ebu Afak'ı ben öldüreceğim veya ben hayatımı onu öldürmek için hayatımı sona erdireceğim. Bunun üzerine Hazreti Salim bin Ömer arıyordu onu. Bir gece vaktinde çok sıcak bir gündü. Ebu Afak kendi evinin bahçesindeydi. Hazreti Salim buna haber verdi ve hemen yola çıktı ve Hazreti Salim oraya ulaştığında kılıcını Ebu Afak'ın ciğerine vurdu ve ta ki öylesine içeriye soktu ki midesine kadar gitti. Ebu Afak acıdan öylesine bağırdı ki Hazreti Salim onu durumda bıraktı ve Ebu Efak'ın çığlığını duyanlar hemen oraya geldiler ve o arada sahabelerinden bazıları veya çalışanlar orada onu aldılar ve bu İslamiyet'in düşmanı o yaradan öldü. Bu biyografide bildirilmiştir, yazılmıştır. Bu öyle güvenilir bir Sahih-i Sıtta'da yazmaz. Biz bu olaydan Siret Halebiye, Kattı Kılkurba, İbn-i Saad, Siret-i İbn-i Şam, onun gibi diğer tarih Kitab-ı El-Elamiye, El-Vakti gibi kitaplarda görmekteyiz, tarih kitaplarında. Bununla birlikte
Tarih kitaplarından birçoğu bunu dahil etmemiştir. Kamil Tarih-i Tebliğ, İbn Haldun tarih kitapları gibi bu kitaplarda belirttiğim gibi daha önce başka kitaplara, tarih kitaplara ilave edilmiştir. Bu olayla ilgili Esma'nın olayında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e düşmanlığı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı insanları kışkırtması ve kötü davranışlarıyla aşikar olmuştur. Ebu Afak'ın öldürülmesinde bunda tezat vardır, şüphe vardır. İlk önce kim onu öldürmüştü? İbn-i Saad vaktiye göre Ebu Afak'ın katili Salim bin Ümeyr'di. Diğer söylentilere göre Salim bin Ömer bahsedilmişti. İbn-i Abba Salih bin Abdullah bin Sari Ensari onu öldürmüştür. İkincisi, bunun öldürülmesinin nedeninde de farklılık vardır. Salim'e göre o coşmuş ve öldürmüştü. Daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatı üzerine öldürmüştü. İbn-i Şam bunu bu şekilde açıklamıştır. Üçüncü mesele yine Ebu Efak Musevi'ydi. Vaktiye göre o değildi. İşte hangi dinde olduğu konusunda da tezat vardır. Yine öldürmesinde de Vakti bin Ebdül Saad'a göre onun öldürülmesi İbni Esak'tı. Bu öldürme Esma'nın öldürülmesinden önceydi. Bu açıkça tezat olduğuna göre uydurulmuş bir hikaye olup gerçeği yoktur. Eğer Ebu Efak'ın öldürülmesi güvenilir ise o zaman başka suçlarına dayanmaktadır. Toplumu kışkırtması, savaşı kışkırtması ve isyankar alevini yakması gibi şartları vardır. Ve ülkeye karşı bir takım olaylara kışkırtmasıdır. Yoksa sözle bu hakareti olamaz öldürülmesinin nedeni. Bu Musevi insanlar buna hiçbir zaman karşılık vermemişlerdir ve sessiz kalmışlardır. Sessiz kalmalarının nedeni bu uydurulmuş bir hikaye olmasındandır. Bu olayların olduğu vakit Bedir Savaşı veya Bedir Savaşı'dan sonra bu olaydan bahsedilmemiştir. Ya hemen savaştan önce veya hemen sonra olmuştur. Tarihçilerin verdiği karara göre Müslüman ile Museviler arasındaki Gazva Beni Kayruka döneminde bu Bedir'den önceydi ise hiç şüphesiz bunu bahsetmiş olmaları gerekirdi. Museviler Esma ve Ebu Afak'ın öldürülmesiyle onlar hiç şüphesiz bu iddiayı Müslümanlara karşı kaldırmaları karşıdır ve onlar yanlışlık, onlar bunu yapmışlardır. Museviler kışkırtma sonucu yapmışlardır bu işi. Hz. Mirza Beşir Ahmet Esma'nın ve Ebu Afak'ın öldürülmesiyle ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatıyla ilgili olarak burada bahsettiğine göre Betir Savaşı'ndan sonra vakti ve diğer tarihçiler bundan bahsetmiş. Burada güvenilir hadislere rastlanmamıştır. Hatta bu hadis zincirinde bile bulunmamıştır. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı kışkırtmalar bütün halka açık olarak yapılmıştır. Bazı tarihçiler bunun uygun olduğunu söylerler. Medine'de bir hanım vardı. Osma denilen bir hanım vardı. Esma burada yine bahsedilmiştir.
İslamiyet'in korkunç düşmanıydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı çok büyük olarak kışkırtırdı şiirlerinde halkı ve insanları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmelerini yazardı. Ömer bin Atik bir gece coştu ve onun evine giderek onu öldürdü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili olarak haber verildi ve ona bu sahabeyi kızmadı. O belirtildiği gibi onu övdü. İkinci olayda ise bu esas olarak bunu övmedi ama söylediği şey işte insanlar bunu böylece takip etmektedir. Bunlar uydurulmuş hikayedir. İkinci olay ise yaşlı bir kişi vardı. Ebu Afak Medine'de yaşardı ve o şiirler yazardı ve müşrikleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmek için kışkırtırdı. Bir gün Salim bin Ömer çok kızdı ve bir gece kalkarak kendi evinin bahçesinde öldürüldü. Hazreti Mirza Beşir Ahmet Vakti İbni Hişam bunu şiirleri almış ve görünüşte Fak'ın söylediği şiirleri almıştı. William Muir bu olaylarla ilgili olarak bunu kendi kitaplarında kullanmıştır. Doğu bilimcileri. Onlar Hazreti Müslümanlar bahane olarak söylemişlerdir. Esas gerçek biz bunu ön yargılı kişilerden alırsak bu güvenilir bir şey değildir. İlk önce bu olayı herhangi bir kitapta, hadiste görmemekteyiz. Ne öldürüleni ne de buradaki öldürülen kişileri hadislerde görmemekteyiz. Hadisleri bir tarafa bırakalım. Birçok tarihçiler bile bu olaydan bahsetmemiştir. Öyle olaylarda olmuş olsaydı hiçbir şekilde niçin tarih kitapları bundan bahsetmemiştir? Burada hiç şüphesiz çünkü bu olaylar görünüşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ve sahabelerine karşıydı ve belki de onun için tarihçiler bundan belli nedenlerle bahsetmemiştir. İlk önce bu şartlara bağlı olarak bu davranışlar ayıplanamaz. Çünkü açıkça isyan yapmaktadır. Bu doğru değildir. Bu cezayı yerine getirmek için tarihçiler bundan bahsetmemiş veya hadisler de bahsetmemiştir. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e yaptıkları iddia yanlıştır. Hadisin anlaşılması gizli değildir. Müslüman insanlar hadisleri çalışanlar veya öğrenmeye çalışanlar hiçbir zaman bunu durdurmamıştır. Görünüşte bu iddia İslamiyet'e ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı yapılmıştır. Neyden bahsedilmişse, hangi hadiste varsa doğru olsaydı buraya dahil edilirdi. Esas olarak bazı tarihçilerin yolları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onunla ilgili ve sahabeleriyle ilgili olarak nerede bahsedilmişse eğer onlar rivayet ve dirayetle olsa bile zayıftır. Hadisin anlaşılması ve onların zinciri buraya dahil edilirdi. Onu tarihçileri bir tarafa bırakalım. Rivayet ve anlamak söz konusu olunca o zaman doğru oluşu doğru mudur değil midir? Bunu üzerinde duralım. Esas olarak bunlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ve sahabelere karşı atfedilmiştir. Hiçbir şekilde burada bahsedilmeyen, onun için ilk tarih kitaplarında bu karışmıştır. Bunun anlamı bütün olaylar doğrudur demek doğru değildir. Bizim görevimiz hangisi doğru, hangisi zayıf bunları bulmaktır. Müslüman tarihçiler veya hadisleri çalışanlar herhangi bir olayı söylememiştir. Çünkü bu
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve onun sahabelerinin yüceliğine aykırıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı iddiada Ka'b bin Aşraf olayında Ebu Rafi Musevi, onların öldürülmesi, tarih kitaplarının hepsi, hadis kitapları bu olaydan detaylı olarak bahsetmiştir. Ve hiçbir Müslüman tarihçi veya müfessirler bundan bahsetmemişti. Esma ve Ebu Effek'in öldürülmesiyle ilgili olarak hadis kitabında bulunmamaktadır. Ne de tarihçiler bu konuda sessizdir. Bu hiç şüphesiz kesin olarak bunlar uydurulmuş şeylerdir ve böylece tarihe yol bularak girmiştir. Bu hikayelere bakarsak daha da fazla onların doğru olmadığının kayıtlarını buluruz. Esma ve Ebu Afak'la ilgili olarak Ömer değildi onu öldüren, Ömer bin Ekişmir'di. Bu isimler yanlıştır. Esma'nın kocası tarafından öldürüldüğü ve onun Yezid bin Zahid olarak zikredilir. Başka bir söylentiye göre zikredilen kişiler Esma'yı öldürmemiştir. Esas olarak ismi bilinmeyen bir kişiydi. O da kendi kabilesine ait bir kişiydi. Ebu Sa'd Esma bin Mervan idi. Allama Abdülbari'nin bildirdiği gibi o Esma bin Mervan değildi. Ömer kendi kardeşini öldürmüştü. Onun ismi Binti Ödey'di. İbn Sa'd gecenin yarısında olmuştu öldürme. Zerkani'nin bildirdiğine göre bu olay gün boyunca olmuştu. Çünkü burada belirtildiği gibi o gündüzün hurma satıyordu. Ebu Sa'd ve vakti katilin ismi Salim bir Ömer olduğunu söylüyor ve Samir bir Ömer. Evin Akbar Salim bir Abdullah olarak bildirilir. Aynen Ebu Afak'ın isminde Ebn Sa'd o Musevi bir kişiydi. Vakti onu böyle açıklamamıştır. İbn Sa'd ve Vakti'den de bildirdiği gibi Salim kızgınlıktan onu öldürmüştü. Başka bir şey de onu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatı üzerine öldürmüştü. Öldürme esnasında Ebn Sa'd Vakti Esma'nın öldürümünden sonra Ebu Rabi Esma'nın öldürülmesi, bütün bu tartışmalar, bütün bu tezatlar uydurulmuş olduğunu görmektedir. Eğer orada gerçek varsa bu detaylar parça parça olmazdı. Bütün bu olaylar yanlıştır. Bütün bu hikayeler uydurulmuş hikayelerdir. Bütün tarihçiler beraber olarak düşünmektedirler ki o zaman da hiçbir şekilde Müslümanlar ile Museviler arasında bir tartışma veya kavga olmamıştı. Bunların öldürülmesi üzerine tarih de bildirmektedir ki Beynuka Savaşı'nda, ilk savaşta Müslümanlar ile Museviler arasında Beni Kaynuka nefret ile Museviler ortaya çıkmışlardı. Gazvada böyle kan dökülmüştür. Nasıl? Eğer böyle bir olay Gazvadan önce, Beni Kaynuka'dan önce belki de onlar için bunları esas olarak bu savaşın nedenleri olarak bahsetmemişlerdir. Savaşın nedeni bu kişi nasıl öldürmüştü? En azından Museviler bunları görünürde fırsatta Müslümanların bu olayla ilgili olarak savaştırılması gerekirdi. Buna rağmen hiçbir tarihi olay yoktur ki bu tarihi kitaplarında bile bu uydurulmuş hikayelerde
hiçbir şekilde bahsedilmemiştir. Medine'nin Musevileri bir iddiayı ortaya koymamıştır. Eğer bir iddia varsa Müslüman tarihçileri bunu çıkartmış olabilir. Bunlar tamamen yanlış ve temelsizdir. Söylendiği gibi hiçbir muhaddis veya tarihçiler böyle bir iddiayı muhaliflerin Seriye Nahla örneğin Mekke'nin müşrikleri buna Müslümanlara karşı itirazda bulunmuş. Mübarek aya hakaret etmişlerdir. Müslüman tarihçiler bu iddiayı kendi kitaplarında yazmışlardır. Bu nedenle böyle bir iddia Musevilerin yaptığı bir tarihte tarihi kitaplar bunları ilave çıkartmamıştır. Eğer edilmiş olsaydı bu hikayeler hiçbir şekilde doğru olmadığını gösterir. Sanki İslamiyet'in düşmanları bunları söylemiş veya nasıl olmuşsa Müslümanların hikayelerine girmiştir veya belki zayıf Müslümanlar kendi tarihlerinde getirmişler ve bu gururu kendi kabilelerine atfetmişlerdir. Bunu Allah-u Teala bilir. Esas gerçek olan budur olaylarla ilgili. Daha önce de belirtildiği gibi bu gerçek olmuş olsaydı itiraz edilemez. Çünkü hükümetin durumu ile ilgili olarak Müslümanların durumu karşı gelinmişti. Belirtildiği gibi ülke sanki bir kişi tamamen her taraftan tehlike alevlerle sarılmış gibidir ve bu ateşten kaçmak için yol yoktur. Böyle bir kişiler öyle arkasındadır ki onu öldürmek istemektedirler. Ülkenin durumu böyleydi. Bu çok kötü. Müslümanların durumu o kadar hassastı ki eğer bu kişiler kışkırtıcı şiirler yazarak onu öldürmek istemişlerdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bazı o zamanın şartlarına göre başka çözüm ne olabilir? Onun hayatını sona erdirmektir. Bu Müslümanlar son derece kışkırtmadır. Bu sadece öldürmek öyle küçük değildir. Mr. Margalef, Doğu bilimci, böyle bir kişi genel olarak daima her meseleye itiraz eder ve o Müslümanları ayıplanmaya gerek görmez. Mr. Marka'nın yazdığına göre eğer Esma'nın öldürülmesi samimi olsaydı bilerek Medine'nin insanlarına peygambere saldırmayı istemektedir. Onun öldürülmesi zalimce bir şey değildir. Herhangi bir standarda karşı. Ve hiç unutmamalıdır ki Sartra denilen bir silah Arabistan'da daha da etkili bir silahtır. Esas olarak bunları kışkırtan var olan sistemde Sartra savaş bütün kabile arasındaki savaş demekti. Prensip olarak her kişi kendi hatasından dolayı eziyet çekmelidir. İslamiyet'in söylediği budur. Kişi kendi hatasından dolayı ceza çekmesi, o bu suçundan dolayı öldürülmüşse bu doğru olarak bu suçun ilan edilmesinden sonra resmi olarak öldürülmüştür. Eğer bu olaylar doğruysa Müslümanların belli davranışları kışkırtmadan sonradır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu ilan etmemiştir, onu söylememiştir öldürmesi için. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu öldürmeyi
emretmişse o zamanın şartlarında hiç şüphesiz böyle bir resmi bir karar verilmiş olsaydı Esma'nın ve Ebu Affak'ın öldürülmesiyle ilgili onun akrabalarına daha önceden haber vermiş olsaydı çok tehlikeliydi. Onun için esas olarak bu olay bir yangın savaşı yangınını ortaya koyardı Müslümanlarla, Musevilerle ilgili olsa Medine'nin putperestleriyle ilgili olarak Mr. Malcolm'u öldürmek, bu şartlarda öldürmek gereklidir. Bu öldürmenin niçin bu belli şartlarda zamanın şartlarında bunu niye ele almamıştır? Eğer bu olayı belli şartlar içerisinde düşünseydi o zaman bu uygun olduğunu düşünürdü. Fakat bu bile gerçekleşmemiştir. Kısacası öldürme Esma'nın ve Ebu Afak'ın öldürülmesi gerçek değildir rivayete göre ve dirayete göre. Hadislerin doğruluğu ve bu hadislerin zincirinde doğru değildir. Bunlar kabul edilmiş olsa bile itiraz edilemez bu şartlara göre. Durum neyse bu kişileri öldürmek Müslümanların davranışları gerçekten kışkırtıldıktan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başka bir ordu, başka bir emir söylememiştir. Bütün bu uydurulmuş hikayelerdir ve bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e atfetmektedirler. Ve bu tarihçiler bütün bunları analize etmelidirler. Allah-u Teala'nın lütfudur ki biz bunu zamanın imamını kabul etmiş bulunmaktayız. Biz her şeyi araştırdık, çalıştık ve bütün bunlardan sonra biz gerçeği ortaya koyduk. Herhangi bir iddiada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı elimizden geldiği kadar bunu geriye püskürttük. Allah-u Teala Müslüman din bilgilerine ve araştırmacılara akıl versin. İslamiyet'i onlar kendi kârları için İslamiyet'i aşağılamaktadırlar. Esas gerçek onların davranışları aşırıcılık ortaya koymaktadırlar. Allah Teala onlara hikmet versin. Bu zamanda ben yine bazı insanların vefatından bahsedeceğim. Bunlardan birincisi Nasır Ahmet Han sahip. O Perviz Pervazi olarak da bilinir. O Kanada'da 87 yaşında öldü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O Kadyan'da doğdu. Babası Gulana Ahmet Ben Nasim misyonerdi. Nasıl İslahu İşar departmanında görev yapmıştı. O son derece aktifti ve organize edilmiş bir cemaatte organize edilmiş şekilde çalışırdı. Pervazi sahip Kadyan'da ilk ortaokulunu Kadyan'da yaptı. Koleje giremedi çünkü Talim-i İslam Kolej Lahor'daydı. O Rabbah'a gitmişti. Bu kolejde 1957'de BA derecesini aldı. Ondan sonra 1960'da Oriental College, 65'te PhD, 67'de PhD çalıştı. Profesör Nasır Pervazi sahip MA Urdu'da MA aldıktan sonra lecturer oldu. Government Koleji'nde ondan sonra orada başladı ve El Fazıl, Misbah ve Halit gazetesileri bastırdı. Şiire özel merakı vardı. Harika şiir yazar ve okurdu. Talim-i İslam Koleji'nde Rabbah'da
1961'de जब तालीम कॉलेज तो इस्लाम कॉलेज रफा में बन गया oraya gitti. Talim İslam Kolej açılınca. Ondan sonra orada uzun süre çalıştı. Talim-i İslam'da Urdu departmanının başıydı Kolejde Rabbah'ta. 1970 से 75 तक तालीम इस्लाम कॉलेज रफा में उर्दू डिपार्टमेंट के हेड के तौर पर Japonya'da Sakkara Üniversitesi'nde ओसाका यूनिवर्सिटी profesör yardımcısı oldu. Pakistan'la Japonya arasında iyi ilişkilerin kurulmasına neden oldu ve sonra döndü. Kolej 1979 में वापस आ गए devletlerinde farklı yerlerde yine çalıştı. जो में ये पढ़ाते रहे असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पर 1980'den Feysalabad'da görev yaptı. Ahmedi olarak çok zorluklarla yüz yüze geldi. Sonuç olarak da tutuklandı ve her şeyi bırakıp İngiltere'ye geldi. 4. Halife Hazretleri'nin talimatı üzerine İsveç'e gitti. İsveç'e gitti. 1991'de İsveç'te profesör olarak hizmet etti. वहाँ 1991 से 2001 तक İsveç'te kaldığı sürece प्रोफेसर के तौर पर खिदमत अंजाम देते रहे Nobel ödülü grubunda çalıştı. 1960'te 63'te Kanada'ya göç etti. खिदमत अंजाम देते रहे 2003 में कनाडा हिजरत कर गए Alanında son derece bilgiliydi. Abdülmecit Sahibe hanımı, मैदान में आपका नाम काफ़ी मशहूर है Abdülsahip Celil'in kızı, लिए अब्दुल मजीद साहब 2 oğlu ve 3 kızı var. Hanımı şöyle diyor, Abdülmecit Sahibe, 63 yıl beraberdik. Bütün mutluluklar, acılar, her durumda beraberce yaşadık. हमारा साथ था हर ऊंची Çünkü ben ailemin büyük kızıydı, Rabbah'ta oturuyorduk. Profesör Pervazi sahip क्योंकि मैं वालदैन की बड़ी बेटी थी रफा में रही hizmette hiç durmadı. उन्होंने भी Esas olarak ben anne ve babama benden daha fazla hizmet etti. Bütün akrabalarım, bütün akrabalarım, ilişkilerim çok örnekti. Adaleti en güzel seviyede yerine getiriyordu. Benim kocam daima akrabalarına en güzel şekilde davrandı. Her şeyde katıldı. Tahir Ahmet Han oğlu her durumda tebessüm ederdi. Hilafeti Ahmediyete daima bağlılığını en yüce seviyede gösterirdi. हमेशा खिलाफत अहमदिया से वाले हाना मोहब्बत करते रहे Ve dua isterdi. Çok acı, çok ağır hastalığında, son durumlarında doktor artık ümit yok dediğinde onun için yazı yazmak bile çok zordu. Bana mesaj gönderirdi ve ondan sonra zorluklarla eliyle yazmak son derece zordu. Uzanarak yazı yazardı ve bana mektup gönderirdi. Japonya'da kaldığı sürece oğlu şöyle diyor. Babam ona जापान में क़याम ansiklopedi derlerdi. O zamanlar ona onurluydu. Ona da ansiklopedi verdi ve o hilafet kütüphanesine bağışladı. Ona o altın madalya kazandı ama Ahmedi olduğu için oraya çağırmadılar. Babam Kur'an'ı çok severdi. Bütün Kur'an-ı Kerim'i, bütün bir bölümünü her gün okurdu. Eğer bir konuşma için referansa gerek varsa şu ayette, şu bölümde bunu bulursun diye onlara söylerdi. Babamız hilafetin sevgisini öğretti ve bize cesaret verdi. Biz kalbimizle ne arzu ediyorsak onu halifeyle ilişkimizde söylerdik. İkinci kızı Sadiye hilafete bağlıydı. Konuşmasında, davranışlarında daima
hilafet için inanılmaz bir bağı ortaya koyardı. Biz daima onun, babamızın her zamanında, her işinde halifeye yazı yazardı dua için. Son günlerinde hastalığında doktorlar ona artık daha zamanı yok dedi onun için. Ondan sonra konuşmasını bitirmeden önce bana kalem, kağıt getirin. Elleri titreyen elleriyle belirttiğim gibi bana devamlı olarak dua için yazardı. Sadaka verirdi her zaman. Ne alırsa bütün onu sadaka olarak verirdi. Layla Mahmud dedesi onun, benim dedem, torunu Naile Mahmud, torunu, ben dedemden inancın ne olduğunu öğrendim. Gerçek olarak Allah-u Teala'nın sevgisini ondan öğrendim. Esas olarak dedesi. Allah-u Teala'nın sevgisi nasıldır ve ben onu ondan öğrendim. Dedemden öğrendim. Son nefesine kadar onu parmağını, işaret parmağını ayağa kaldırarak elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah derdi. Bütün övgüler Allah-u Teala'ya aittir. Son bir nefesine kadar elhamdülillah derdi. Allah-u Teala'nın sevgisi bende kıvılcım yarattı. Ondan sevgisi, hala hilafete olan sevgisi ile Allah-u Teala onu affetsin. İkinci vefat eden Şerif Ahmet Batti 88 yaşında, inna lillahi ve inna ileyhi raciun, Musi idi. Arkasında hanımından başka 2 kızı 2 oğlan bıraktı. Oğullarından birisi Hifazete Merkez Tahir Ahmet Batti Sierra Leone'den mübellik, orada hizmet etmektedir. Oğlu Tahir Batti sahip mürebbi misyoneri şöyle diyor, babam şöyle diyordu. Pandit reklamın önceden verilen haber gerçekleştiğinde o zaman benim babam Emirhan Batti 9 yaşındaydı. Ona göre bu önceden haberin gerçekleşmesinde Ahmediyet'in gerçekliği kalbine yerleşti. O genç yaşında Kadiyan'da biat etti ve o zaman ilk 1. Halife Hazretleri'nin elinden biat etti ve Ahmediyet'in cemaatine girdi. 1974'de Laliye denilen yerden karışıklık olduğunda Rabha gitti. Tekstil fabrikasında çalışırdı. Hiçbir zaman Ahmedi olduğunu saklamazdı. Ben Ahmediyim derdi herkese. Eğer benimle ilişki kurmak istiyorsanız kurun ilişkinizi. Fakat ben kendimi öyle olarak tanıtıyorum. Ahmedi olarak tanıtıyorum. Latif Ahmet, onun kardeşi, Almanya'da o tekstilde çalışırdı. Bir kişi, Ahmediyet'e karşı olan kişi, sen Ahmedisin öyle mi dedi. Evet, ben Ahmediyim dedi. Ve muhalif kişi vadiden mesaj sonra küfür etmeye başladı. Ya bu tekstilde sen kalacaksın veya ben kalacağım veya sen. O arada sahibine karşı da onu kışkırtıyordu. Ey Allah'ım diye dua etti. Bu muhalife sonunu getir. Bir kişi size gelerek hakaret eden kişi dışarıda oturuyor ve bu fabrikanın sahibi onun bir şeyler çaldığını gördü ve onu ateş etti. O son derece teheccüd namazı kılardı ve gün boyunca dua ederdi ve cemaatin kitaplarını okurdu. Daima bütün diğer zamanını hep çalışarak geçirirdi. Kitapları okurdu.
Hulafa tarafından dua bir şey yapıldığında hemen onu söyler, salavat getirdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem devamlı. Onun oğlu yazıyor, şöyle yazıyor, mürebbi olan, okulumun 6. yılındaydı. Salavat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e devamlı selavat getirirdi. Bhatti sahip Allah-u Teala'nın lütfuyla günde 1000'den fazla salavat getirirdi. Allah-u Teala onu affetsin ve onun nesline de o salih amellerinin yolundan gitmesini nasip etsin. Ondan sonra Profesör Abdülkadir Dağ sahip Nawab Şah'ın emiriydi. 93 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bir oğlu 5 kızı bulunmaktaydı arkasında bıraktıkları. Oğlu Samir Ahmet şöyle diyor. Aile Ahmediyet babası ile Reis Mehmet Han Tarih sahiple başladı Ahmediyet onlarla. Abdülkadir çok cesaretli bir kişiydi. Ve oğlu şöyle diyor. O hiç tereddüt etmeden başka insanlarla karşılaşırdı. Çünkü onlara göre zayıf insanların arasında oturmaktan kaçınmazdı. Üniversitede Sindi dilini çalıştı ve o zaman da o bölgede, Sindh bölgesinde eğitim bulunmamaktaydı. Eğitime ilgi duyduğundan dolayı Haydarabad'a gitti ve orada prensip onu görünce Nawab Şah'ta bir eğitim merkezi açıldı. Orada akşam sınıflarına başla dedi ona. Bu sınıflar başladı ve gelişti. Ve daha sonra kolej oldu. Şimdi çok Sindh'in meşhur kolejleri haline geldi. Aynen onun gibi siyasi kişilerle ilişkisi vardı ve onları ben Ahmediye cemaati ile beraberim diyordu. Çocuklarına da hiçbir şekilde korkmayın. Ahmedi olduğunuzu saklamayın. Daima Sindi dilinde biz Ahmediyeti 3. Halife Hazretleri'nin talimatı üzerinde Sindi dilinde Kur'an-ı Kerim'e Sindi dilinde tercüme etti. 3. Halife Hazretleri'nin talimatı ile Sigir-i Sagir Kur'an-ı Kerim'in kısa tefsirini yaptı. Kur'an-ı Kerim'in tercümesini ve ayrıca Kur'an-ı Kerim'in seçkin ayetlerinden tercüme etti Sindi diline ve aleyhinde bir mahkeme vardı. Hem Urdu hem de Sindi dilinde uzmandı. Yazdığı her yazıdan herkes etkileniyordu. Fazıl Emer Foundation'da öyleydi. Üniversite öğrencileri, PhD öğrencileri de ona gelir ve ondan fikir alırdı. Sosyal çevresi son derece genişti. Sindi dilinde yazdığı kitapta öğrencilere yol gösteren bir kitaptı. İlave olarak da Sindi kabileleriyle ilgili olarak lügat yazdı. Kur'an-ı Kerim'in talimatlarıyla ilgili olarak ispat etti ve çok kelimeleri de buldu. Allah-u Teala onu affetsin, rahmet eylesin ve çocuklarına da onun salih amellerini yapmalarını nasip etsin. Profesör Muhammed Şerif Han sahip Amerika'da geçenlerde o 84 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musi'ydi Allah Teala'nın lütfuyla. O 1943 yılında Tanzanya'da doğdu. Doktor Habibullah Han'la ailesinde Ahmediyet başladı. Tanzanya'da Ahmediyet'i kabul etti. Kadiyan'da ilk okul ve
54-55 yıllarında altın madalya Pencap Üniversitesi'nden ve MSc aldı ve ondan sonra PhD Zeoloji'de PhD'sini yaptı. Hazreti 3. Halife Hazretleri'nin talimatıyla 1963 yılında Talim-i İslam Kolej'de görev yaptı. 35 yıl orada emekli oluncaya kadar hizmet etti. Dünyada 250 sayfa araştırması yaptı. Onun araştırmaları 1972'de basıldı. Bu sürüngenlerle ilgiliydi. O çok geniş olarak araştırma yapardı. Yılan, kertenkele, böcekler, bütün bunları araştırırlar. Doğanın birçok yaratıklarında araştırmalar yaptı. Ben onun da öğrencisiydim. Bizim sınıfımızın öğretmeniydi ve sınıfa sık sık hayat, canlı şeyler, böcekler getirirdi sınıfa ve onları bize açıklardı. 2002 yılında Pakistan'da yılın zeolojisi olarak ödül kazandı. Mucibül Canım sahi 2008 yılında ben cami için maddi yardım yapılmak üzere duyuruda bulunmuştum. Kendisi bizim elimizde bir şey yok. Benimle gelin dedi. Bizi evine götürdü ve hanıma bütün mücevherlerini ortaya koydu. Ona kocasının ailesi tarafından hediye edilmişti bu mücevherler. Kendisi çok mütevazi bir kişiydi. Öğrencileriyle beraber sanki arkadaş gibi onlarla konuşurdu. Allah-u Teala onu affeylesin ve rahmet eylesin. Zaferullah sahip büyük oğlu bunlardan da bahsedildi. Bazı Amerika'dan ve Kanada'dan bilim adamları Şerifhan Bey ile görüşmek için geldiler. O bilim adamlarına göre Pakistan'daki hepatoloji yani sürüngenlerin araştırılmasıyla ilgili olarak Şerif sahipten bu konuda daha büyük bir kişi yoktur. Zahir Zübeyir sahip yazıyor. Çocukluğumdan beri teheccüd namazı kılar ve hem oruç tutar hem de namaz kılardı. Camide namazlarını kılardı. Devamlı olarak Kur'an-ı Kerim okur ve tefsir çalışır ve araştırırdı. Onun torunu dedemiz çok dindar ve maneviyatı olan bir kişiydi diyor ve manevi kişiliği vardı. Bilimde derin bilgisi vardı. Allah-u Teala'nın varlığı doğadan ispat edilebilir. Devamlı olarak zamanında namazını kılar, Kur'an-ı Kerim'e çalışır ve bize de bunu tavsiye ederdi. Ben devamlı olarak bunları bize tavsiye ederdi. Ahmediye hilafetiyle çok sevgisi ve ilişkisi vardı. Daima zamanın halifesine yazardı. O hem kendisine hem de ailesine çok dikkat ederdi. Allah-u Teala onun nesillerine kendi güzel yollarından ve salih amellerinden aynı yollarda ilerlemesini nasip etsin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر